Wéi et an de Lycéeën hei am Land ofleeft, wëssen déi meescht. Wou et awer e bëssen anescht ass, ass zu Dikrech, an zwar an der Hotelsschoul. Wie gemengt hat, hei géife just Käch ausgebilt ginn, dee wäert dann elo gesinn, dass dës interessant Schoul vill méi ze bidden huet. De Loïc Luca Gabriel war de ganzen Dag am Norde fir dëse Reportage. Kuckt elo den éischten Deel dovunner. Mir hunn hei e Cocktail, dee besteet aus engem Zentiliter vum Grapefruit. Fruitsirop, 1,5 Zentiliter vum Coulis de framboise, dann hu mer vum Jus Maracuja hu mer eng Kéier 4 Zentiliter a vum Raisin de blanc, dat ass d'Riefzort ass Sauvignon, hu mer eng Kéier 6 Zentiliter. An dann gëtt eben dat Ganzt nach mat Glaçon opgefëllt, enger klenger Blumm dekoréiert an eben e Schallimo. Ganz genau hu mer nach keen Numm, mee et wäert eppes goen, Rouge Fleur oder Sunset Flower, iergendeppes an déi Richtung, genau. Also hei ass elo eng Examensklass, dat heescht déi Jongen an déi Meedercher hei, oder déi Jongen an d'Meedchen, déi ginn elo da gläich an den Examen. Haut als Menu hu mer Hummer op dem Programm, mat engem klenge Risotto zerwéiert. Do derbäi kënnt Kanéngchen, déi gefëllt ass. An dann huet d'Schoul am Fong haut ugefaangen, d'Hummeren ze kachen, auseneen ze huelen. An dann preparéiere mer dat elo fir eng 40 Leit, déi elo gläich um 12 Auer bei eis wäerten iesse kommen. Esou wéi der gesitt am Hannergrond si mer am gaang Mise en place ze maachen. Den Owend hu mer eng grouss Soirée an do geet et ganz flott zou. Um zwou Auer starte mer, um 6 Auer kommen eis Gäscht an haut den Owend, wann alles gutt geet, fuere mer um eng Auer heem. Mee Mir sinn ëmmer bei de Leit a mir feiere mat de Leit an dat ass ganz schéin. Kachen ass 80 Prozent Organisatioun. E gudde Kach, deen iwwerleet virdrun an dann huet en herno e bësse manner Aarbecht. Wann een esou Eventer organiséiert, ass ganz flott fir d'Schüler mat op eng flott Rees ze huelen, well esou ee Banquet organiséieren, jo do komme vill Imprevuen, mee an der Restauratioun muss ee ganz flexibel sinn. Also mir fänken da moies mat de Schüler un, mir ginn duerch de Menu, mir kucken wat mer haut musse maachen, mir stellen en Aarbechtsplang zesummen op. An da fänken si u mat schaffen. Wat elo interessant ass, well dat eng Examensklass ass, déi gesot dann dëst Joer an den Examen muss goen, do musse mir eis als Enseignant e bëssen zeréckhalen. Dat heescht, si mussen e bëssen aus sech e bësse méi organiséieren, well se jo scho virum hirem leschte Projet final stinn. An da kann ee se e bësse méi lafe loossen. Mir als Enseignant mussen eis ëmmer baséieren op den Niveau, wou mer hunn. Mir fänken am Ufank un, Preparatiounen ze maachen, Préparation préliminaire oder wou d'Schüler léieren découpen. An da lo wéi haut e Menu, wou mer mat Hummer a mat frëschem Lapin schaffen, dat ass da schonn wierklech d'Examensklass, wou mer do dru ginn. Et ass déi eenzeg Hotelsschoul zu Lëtzebuerg, mir hunn nëmmen eng, A si bereet op Beruffer vir am Secteur vun der Hotellerie, esou wéi den Numm et seet, mee awer och am Beräich vum Tourismus, vun der Gastronomie. An et fënnt een den Hotelschüler, fréier Hotelschüler an all de Secteuren, wou de Client, wéi soll ech soen, am Virdergrond steet. Wéi een Departement gëtt dann am meeschte vun Äre Schüler hei gewielt? Ech fänken dann elo bei deem bei deem un, deen all Mënsch kennt, dat ass de Kach. Mir bidden de Kach un. Dee léiert forcément kachen. Den nächsten, dat ass de Restaurateur, dee léiert e Restaurant féieren. An dann hu mer d'Hotellerie, do ass et kloer, do probéiert een dem Schüler matzeginn, wéi en Hotel fonctionnéiert. An ech hunn elo nach eng Formatioun, vun där ech net geschwat hunn, an ab nächstem Joer, an ech hoffen, dat elo ganz, ganz vill Leit nokucken, hu mer eng nei Formatioun Tourisme et Communication. Mir sinn déi eenzeg Schoul, déi eenzeg Formatioun am Land, déi, wou dat Wuert Kommunikatioun och dran ass. An dat, mengen ech, ass och interessant fir Iech, fir déi, déi Filmer dréien. Ech sinn den Alain Hostert, ech sinn Enseignant hei an der Hotelschoul. Wéi een un der Tenue gesäit, mer kachen. Dat heescht, ech sinn am Departement Kiche mat ënnerwee, Kachproff säit bal 15 Joer hei am Gebai. Eist Departement, den Numm et seet all, kachen. Mir preparéiere mat de Schüler d'Menüen, déi dann an de Restaurant zerwéiert ginn. Dat geet vun der Mise en place un, de ganzen Service un, bis d'Schécken, hinnen d'Technike bäibréngen. Also do ass e ganz grousse Volet mat derbäi. Häerzlech wëllkomm hei an der Hotelschoul. Mäin Numm ass Laurence Frantzen an ech sinn hei am Departement Service, Responsabel vum Restaurant. A mir schaffen hei zesummen. Am Fong meng Funktioun ass Maître d'hôtel an ech hunn och fir Sommelier geléiert. An hei maache mer dat zesumme mat eise Schüler, léiere mer si d'Service a gutt Manéieren. Mir fänken un op enger Dixième, Restaurateur, dat heescht do hu mer Kichen, Service, Pâtisserie, nach vill aner Theoriesfächer, och Sproochen dobäi, well déi si ganz wichteg an der Gastronomie. Dann gi mer eriwwer op eng, op der Dixième kréie se eng Base, op der Onzième gi mer dann e Joer weider, wou se méi en, soen ech elo mol, wierklech méi am Fong de Service gewise kréien, och de Service à la carte. Si schaffen och am Restaurant an Dikrech, wat den Restaurant Alexis Seck ass, an do schaffen se och eemol an der Woch, souwuel an der Kichen, am Service wéi an der Pâtisserie. An da komme se op d'Douzième hei bei eis, wou se och am Restaurant schaffen an hei, do hu mer dann zweemol am Fong, wou se e prakteschen Deel gesinn an do léiere mer se och mat erun, fir och d'Fonctioun ze iwwerhuele vun engem Chef de rang, vun engem Maître d'hôtel. Do ginn et ganz vill Sparten, déi een dann entdeckt an e puer Joer, wou een hei an der Schoul ass. Mäin Numm ass Claudine Thoma, ech sinn Enseignant fir d'Gestion hôtelière, dat heescht all déi Fächer, déi wierklech mat der Hotellerie ze dinn hunn, wéi zum Beispill bah Receptioun, Housekeeping, alles wat mat den Zëmmeren ze dinn huet, mee och Marketing, Comptabilitéit, Kommunikatioun, wéi ee mam Client schwätzt an esou weider. Wa mer elo d'Beispill huelen hei vun der deuxième Gestion de l'hospitalité, do ass et wierklech e Cours, wou mer wierklech bei A ufänken, loosse mer soen, wéi ee Stil vun Hotellerie gëtt et, wéi eng Typpe vun Hotelle gëtt et, och scho virdrun, wat ass d'Geschicht vun der Hotellerie. An da léiere mer wierklech déi verschidde Strukturen an deene verschidden Departementer an den Hotellen. Mir léiere wéi ee mam Client schwätzt. Dat ass alles Theoretesch, mee awer och praktesch, dat heescht mir maachen och mëndlech ganz vill. Si léiere Reservatiounen huelen um Telefon zum Beispill, si léieren e Client anchecken a si léieren e Client auschecken, Informatioune ginn an dat ëmmer op 3 Sproochen, Franséisch, Däitsch an Englesch. Ma meng Formatioun ass eng Hotellerie-Sektioun, huet och mat Restaurant ze dinn. Dat heescht och komme Schüler bei eis am Restaurant iessen, mir servéieren se och a mir maachen och Iesse fir hinnen. Ech sinn op der Hoteliersklass an do maache mer vill wat eben Receptioun ze dinn huet, Housekeeping, dat heescht alles wat mat Kummeren ze dinn huet, wéi een dat botzt a wéi een dat geréiert an dann awer och alles wat Compta ze dinn huet, wéi mer dann eben d'Comptabilitéit an engem Hotel geréieren. Dann hate mer awer och, well si wëllen dat mer eis an alle Branchë bëssen auskennen, Kichen an och Service. An elo sinn ech a mengem leschte Joer an ech organiséieren och Soiréeën, dat heescht Leit vun ausserhalb, déi dann bei eis an d'Schoul kommen. A wéi der gesitt, organiséiere mer den Owend eng grouss Soirée mat 126 Leit, wou mir dann am leschte Joer dat mussen organiséiere vum Menü bis Dekoratioun, Leit ze sichen, déi eis dann eben hëllefe kommen an jo, voilà. Ma a menger Formatioun, déi ech aktuell maachen, dat ass elo dat lescht Joer vum Hotelier, Do gi mer éischter an de Beräich Receptioun, dat heescht am Hotel am Allgemengen. Dat heescht Rezessioun wäerte mer léieren. Da wäerte mer och nach léieren, wat een am Housekeeping mécht, dat heescht wat een dorobber muss oppassen, wann een eng Kummer botzt, wéi mer ufänken, wéi mer ophalen. Dir kënnt och no enger Première hei bei eis Hospitality Management studéieren. Dat ass eng Formatioun, déi leeft op Englesch an op Franséisch. A wéi dat Wuert seet, Et ass Management, dat heescht mir léieren e Betrib féieren, e Betrib mat Leit ëmgoen, awer och verstoen, fir Benefice zum Beispill ze generéieren. An déi Formatioun am Management, dat sinn, déi ass unerkannt vum Héichschoulministère, huet 60 European Credit Transfer System Punkten, also ECTS-Punkten, a mir hu Kooperatioune mat aneren Universitéiten an Héichschoulen am Ausland, wou een dann no deenen zwee Joer BTS direkt an en drëtt Joer Bachelor kënnt, wou een dann de Management ka weider studéieren. A mir hunn zu dësem Zäitpunkt eng Rei vu Schüler, ech mengen et sinn der fënnef Stéck, déi an der École Ferrandi amgaange sinn hire Master ze maachen. An déi fënnt een iwwerall op der ganzer Welt an am ganze Secteur. Virdru krut Är d'Hotelschoul jo schonn e bësse virgestallt. An den nächste Minutte gesitt Är wat d'Schüler hei alles léieren. Mäin Numm ass David Edwards an ech sinn en onofhängege Proff hei an der Hotelschoul. Ech enseignéieren haaptsächlech Management a Liewensmëttel a Gedrénkscoursen. Mäin Zil ass et, datt d'Schüler sech net als Schüler gesinn, mä als Manager am Business an an der Industrie. Mär benotze richteg Beispiller aus der Realitéit, fir kënnen eis akademesch Course weiderzeginn. Wann ee sech elo den Hotelbusiness ukuckt, gesi mer, dass bal iwwerall mat Iessen a Gedrénks geschafft gëtt. An dat och am Eventmanagement. Esou wéi haut geschafft gëtt, ass et guer net méi dat selwecht, wéi et et nach virun zwee bis 3 Joer war. Ech denken, wann eis Manager Iessen a Gedrénksetablissementer leede kënnen, kënnen se och Hoteller oder aner Event-Entreprisen an touristesch Servicer leeden. and tourism related businesses. Mir sinn an der Tourismussektioun. Et sinn zwee Joer, wou mer mussen laang Formatioun maachen, mat Stagen abegraff. Mir léiere kulturell, e bësse Geschicht, Marketing ass och zimlech wichteg an och kloer och den Tourismus. Mir hunn och e puer Niewefächer wéi Droit, Educi A mir hunn och nach Kommunikatioun. Kommunikatioun besteet aus E-Maile schreiwen, mat de Cliente schwätzen an och nach Virstellungsgespréicher. An et ass och op Däitsch, Englesch a Franséisch. Et ass u sech eng ganz interessant Formatioun, well et léiert ee ganz vill bäi. Et léiert een och ganz autonom ze schaffen an och mat deenen 10 Woche Stage léiert ee sech selwer och ganz gutt kennen. Maja, mäin Numm ass Renée Ferring an ech sinn d'Coordinatrice des stages hei an der École d'Hôtellerie et de Tourisme vu Lëtzebuerg. An eis Schüler, déi hei an d'Schoul kommen, musse jo alleguerten e Stage maachen. D'Stagen beweegen sech natierlech a verschiddenen Duréeën, deemno wou een ufänkt. Wa mir elo vun uewen no ënne kucken, mir hu BTS-Niveau, déi maachen am leschte Semester e Stage vu 5 Méint. Dann hu mer d'Enseignement général, dat geet iwwer 4 Joer an déi mussen 3 Stagë maachen. Dat heescht d'éischt Joer 3 Wochen am Zerwiss, d'zweet Joer 3 Wochen an der Kichen an dat drëtt Joer 6 Wochen an der Administratioun. An da kommen eis Formation professionnelles-Klassen vum DAP bis zum Technicien. Do mussen se pro Joer e Stage vun 10 Woche maachen, jee no Formatioun, entweder am Zerwiss, Kichen oder soss wann ee méi an den héijen Niveau kënnt, dann eben halt Receptioun, Backoffice an Tourismus. Du wars zu Dubai um Lëtzebuerger Pavillon an mär hat wollten einfach ka froen, wat war deng Experience, wat hues du do gemaach, wéi huet der gefall? Mir ware 5 Woche Service an da misste mer 5 Woche Kiche man, fir dass mer déi zwee gesinn. An jo, et war wierklech mega, d'Experience wou ee vun dëser Schoul kritt. Also et ass kritt een net vun all Schoulen ugebueden an dass mer d'Chance krute vun dëser Schoul matzemaachen ze kënnen ass wierklech mega. All eenzel Experience ass eng aner wierklech. Do hu mer, ech hunn am Service an an der Kiche geschafft. Am Service huet mer ganz vill Spaass gemaach, och wann den Ufank net einfach war wéinst der Kommunikatioun a well mer eng aner Kultur dohanne kennegeléiert hunn an aner Reegelen och nach. Mee dono ass awer ass de Ball, deen ass da weider gutt gerullt an dann huet mer de Service ugefaangen richteg ze gefalen an och nach mat de Clienten konnt een gutt kommunizéieren, net nëmme mat de lëtzebuergesche Clienten, mee och mat den aneren Nationalitéiten. An dann an der Kichen, do hu mer typesch lëtzebuergesch Platen preparéiert. Et war am Ufank e bëssen schwiereg den Iwwerbléck ze behalen, mee dono ass alles tiptop gaangen. An dann ass natierlech ganz flott, déi éischt zwee Joer vun eiser Formation professionnelle bleiwen d'Schüler hei am Land, fir de Beruff e bëssen um Terrain kennenzeléieren. An dann ab dem drëtte Joer kënnen d'Schüler souwuel vun der Formation professionnelle wéi den Enseignement général an natierlech BTSen déi grouss Erfahrungen an Europa maachen, andeem se vum Projet Erasmus Plus kënne profitéieren. An do komme wonnerbar Experienzen un den Dag, datt se wierklech, wa se bis eemol am Ausland waren, och déi zweete Kéier gäre ginn a vläicht och méi wäit wéi Europa, fir do halt hire Curriculum och dee Moment ze erweiteren. Gutt, firwat Mengt Dir, ass dat sou wichteg, Stagen duerchzemaachen, wann een nach jonk ass? Et ass virun allem dat, wat een um hei an der Schoul léiert, kann een dee Moment am Terrain applizéieren an an engem direkte berufflechen Ëmfeld. Geet och net nëmme fir ze schaffen, mee d'Schüler léieren hei vun der Candidature ze preparéieren, ze verschécken an dee Moment och en Entretien mat dem Patron direkt ze maachen, fir ze wëssen, wéi muss ech mech uleeën herno wann ech wierklech am Beruffsliewen eng Plaz muss sichen. An hei ginn déi Schrëtt alleguerte geléiert. An ech denken, dat ass eng gutt Viraussetzung, fir dee Moment optimal preparéiert ze sinn, wann ee jo dann iergendwann muss verdéngen, fir eppes Eegenes sech kënnen ze leeschten. Gefält et der, wat s de hei mëss? Ass dat genau dat, wat s de an dengem spéidere Liewen herno wëlls maachen? Jo, mir gefält dat. Et ass eng mega cool Schoul, well mir kënnen Stagen och am Ausland maachen. Dat heescht, et ass net nëmmen esou eng banal Schoul wéi vläit anerer. Mir kënnen vill Saachen och ausserhalb maachen an ech menge fir mech ass dat dat Richtegt an jo, voilà, jo. Kuckt elo de leschten Deel aus eisem Dossier vun der Dikrecher Hotelsschoul. Wat sinn déi heefegst Beruffer, déi d'Schüler, wa se fäerdeg mat der Schoul sinn, betätegen? Grondsätzlech kommen eis Schüler op Plazen, wou se mat engem Client ze dinn hunn. Firwat? Mee ganz einfach, well se geléiert ginn, mam Client eens ze ginn. A wat muss een dofir kënnen? Do muss ee fein, korrekt, opmierksam, reaktiv, diskret sinn, muss een awer och e bësse probéieren, de Client ze verstoen, fir deem seng Wënsch kënnen ofzeliesen. Emol fir ganz éierlech ze sinn, normalerweis soll ee schonn an d'Hotellerie wëlle schaffe goen, wann een heihinner kënnt. Mir hu jo och verschidden Formatiounen, dat heescht, normalerweis ass eppes do fir jiddwereen. Et si Schüler, wou mer wësse vu vir eran, datt se net wäerten am Beruff weidermaachen, wat och eigentlech, loosse mer emol esou soen, et ass vläicht e bësse schued, well heiansdo gi ganz gutt Hotelieren eis verluer. Mä op där anerer Säit muss een awer och wëssen, an do schwätzen ech haaptsächlech och erëm vun der Gestion de l'hospitalité, mä och vun eisen Techniciensformatiounen, si ginn immens gutt ausgebilt a Fächer wéi Comptabilitéit, wéi Gestioun an dann och natierlech d'Aart a Weis, wéi ee mat Cliente schwätzt, de ganzen Service un de Client. Dat heescht, si sinn eigentlech och ganz beléift, fir an aner Beruffssparten herno ze goen. An ech soen ëmmer perséinlech, natierlech giff ech gern all Mënsch an der Hotellerie behalen, dat ass jo normal, well dat ass och meng Leidenschaft, mee op där anerer Säit fannen ech et awer och, kann een immens houfreg sinn, wann eis Schüler an anere Beruffssparten et zu eppes bréngen. An soulaang eis Schüler herno am spéidere Beruffliewe glécklech sinn, well dat ass dat Wichtegst. What I try to do is train our managers They're not just students. Ech probéieren eis jonk Manager, well ech gesinn se net als Student, dozou ze kréien och als Manager schaffen ze goen oder ebe weider ze goe fir e BTS ze maachen an e Bachelor-Ofschloss ze realiséieren. Wann s du da lo fäerdeg bass mat denger Ausbildung, wat has du dann dono vir? Ma normalerweis maachen ech de BTS hei an der Schoul, dee geet op zwee Joer. An no deem BTS mécht een dann och e Stage, wéi och am Ausland. An dann kucken ech weider, dat ass nach net sécher, mee fir de Moment maachen ech emol de BTS. Ech hunn zwou Saachen, zum Beispill ebe Serveur ze ginn, well hei ass einfach een Diplom ze kréie fir Serveur ze sinn an et muss een zumindest 5 Joer maachen hei, oder soss Kach geet och. BTS maachen net, ech wéilt am léifsten direkt bei d'Luxair schaffe goen am Check-in. Dat wéilt ech am Findel, selbstverständlech. Also ech giff an der Hotellerie bleiwen. Scho meng Bom hat een Hotel an esou hunn ech, sinn scho vu klengem un esou e bëssi an déi Sport mat ragewuess. Et huet mer schonn ëmmer gefall, vu bis an der Kiche stoen, bis frou sinn wann d'Leit do waren, Zëmmere maachen. Esou giff ech, also ee klengen Dram vu mer wier dann natierlech och ee klenge Bed and Breakfast opzemaachen, wou weess ech nach net, mee hoffen datt dat sech ergëtt. Am Ufank hat ech mer iwwerluet, dass ech mol e bëssen d'Welt giff besichen. Dat heescht, ech giff gären a verschidde Länner d'Kulture gäre besichen an mol och do an der an der Beräich Kichen gären léieren. Och villäicht Service an och nach Receptioun, wann et méiglech ass. An dann spéiderhin hunn ech wëlles gehat, mäin eegene Betrib opzemaachen. Ech giff gäre vill reesen, fir dass ech kéint vill Erfahrung sammelen. fir dass ech méi spéit kann hei am Land ee Betrib opman an dat ass mäin Zil. Also an d'Ausland, mir hunn der, déi sinn op der ganzer Welt vertrueden, souwuel an Australien wéi an Amerika, am Süde vu Frankräich, dat kann awer och uewen an Norwegen sinn, zu Berlin, Barcelona. Ech mengen, dem Métier vum Gastronom ass keng Grenz gesat, bien au contraire. Ech soen ëmmer, Dir gitt mat enger Wallis fort, do sinn Är Kleeder dran, Dir kommt awer mat zwou Wallissen eran, an där aner hutt Der ganz vill Experienz an Erfahrung gesammelt. An dat ass dat, wat eisen Job immens flott mécht. Wat soll e Schüler matbréngen, dee sech hei an der Schoul aschreiwe wëll? Majo, de Schüler, dee soll virun allem sech mol un de Mënschen interesséieren an un der Welt interesséieren. E Schüler, dee just op sech bezunn ass, Dat ass méi schwéier, fir dat en hei seng Plaz fënnt. Et muss een, Schüler sinn, de Schüler muss virwëtzeg sinn, de Schüler muss Interesse hunn, fir Servicer ze leeschten an en däerf och net, wéi soll ech soen, en däerf, en däerf net zécke fir einfach Verantwortung am Liewen z'iwwerhuelen. Da fënnt en hei an dëser Schoul garantéiert seng Plaz. Ech si réischt elo puer Méint hei an schonn ass mäin Horizont vun Hotel, vun der Hotellerie oder allgemeng Gastronomie, Restauratioun esou gewuess. Et kritt een a sou enger kuerzer Zäit sou vill Informatioune wéi och praktesch Erliefnisser, déi engem sou vill bréngen an ech mengen och fir d'Liewe ganz wichteg sinn. D'Formatioun hunn ech am Ufank gewielt fir fir mat bei der Partie vun Dubai ze sinn, dat heescht fir mat zu Dubai ze schaffen, souwuel am Service wéi och an der Kichen, well d'Konditioun war et och nach Schüler ze sinn. Awer elo wou ech dann zréckkomm sinn an ugefaangen hunn dann den Hotelier ze maachen, hunn ech gemierkt, dass et mech awer nach weider interesséiert huet weider an deem Beräich weider ze schaffen, dat heescht och nach e bësse méi en Abléck an der Hotellerie ze hunn. Mir hunn dat grousst Gléck, an der Gastronomie ginn ëmmer Leit gesicht. Dat heescht, wann Der an de Beruff vun der Gastronomie gitt, fannt Der zu 100 Prozent eng Plaz. Muss e bësse schaffe wëllen. Et huet een Chancen, dat kann ech e bëssen esou als Parenthèse nach derzou, et ass ee Beruff, do kann ee reesen. Dat kënnen net vill Beruffer vu sech soen. Et ass ee Beruff, do kann een all Joers Den Job wiesselen, dat ass och gutt gesinn. Et kann een duerch d'ganz Welt reesen an d'ganzt Liewe wäert ëmmer mat Iessen a Gedrénks ass dat verbonnen. De Jongen soen ech dann ëmmer, d'Meedchen kënnt der dann heem invitéieren, net an de Restaurant, dann huet der schonn eng Etapp huet der da scho gepackt. An wéi gesot, kachen hëlleft engem am Liewen ëmmer weider. Also de Feedback ass ëmmer, wann al Schüler, soen ech, Anciens, déi hei waren, zréckkommen, déi freeë sech, well si kommen heem. A wann ee kann an enger Schoul soen, ech kommen zréck heem, ech mengen, dann huet hinne richteg gutt gefall bei eis. Ze wëssen ass awer, bei eis sëtzt een net an der Bänk, mee bei eis schafft ee ganz vill, et mécht ee vill Saachen, déi een net esou gewinnt ass, muss een och eng gutt Gesondheet matbréngen, et fënnt een vill nei Kollegen, et geet een och an d'Ausland schaffen, et mécht ee vill Stagen. Mir si keng Schoul wéi déi aner, eis gëtt et nëmmen eemol an déi ass zu Dikrech.